Йикъарикай са юкъуз хандиз Молла Насрединак хкуьриз кӀан хьана. Вичин ярар-дустар галаз кӀвале ацукьнавайла, ханди Молла Насрединаз эвериз туна. Молла гьасятда атана акъатна. КилигайтӀа, хандин кӀвале еке са тӀуьн-хун ава. Мугьманар вири чпин чкайрал ацукьнавай, молла атайла, ибур садни юзанач. Имни фена кьилди экӀянвай са суфра аваз, гьадак ацукьна ва гьадал туькӀуьрна эцигнавай затӀар нез хьана. Гьа и арада гъиле са тике якни гваз хан атана. Идаз вичин суфрадик ацукьна хуьрек незвай молла акурла, хъел атана ва адаз айгъамдалди агъур са гаф лугьун кьетӀ авуна. Молла, лагьана ханди, ваз чизвани ламрани инсандин арада вуч тафават ава? Хандин квез ишара ийизватӀа, гьадан авурда гьатай моллади сиве якӀун тике аваз кӀвачел акъвазнавай хандиз маналудаказ килигна. Ламра кӀвачел акъвазна неда, инсанди ацукьна, лагьана жаваб гана.